Phai kaham Khupor 24 digital media news channel nai tongnai takhum khurao no. Nrao joto no sipai khona, pau ya khona lai thanngnai sabroi saba ni bsing yo kma ong ye tong social media wo chini Tripura ni 60 constituency ni MLA bromnang Philip Kumar Reang no life threatening, bono mthoinai, búthaihnai hing ye skri skruh khe khe ha Parthik Debbarma, former Deputy Chief Minister Tripura ni, taoh khe taoh wo Telangana ni Governor ong ye tongnai bini bsala Parthik Debbarma. Abini loge wo tong ou tre brouh kenoi ketham, brao no pho no already rom yag ha je chini 60 constituency ni MLA bromnang Philip Kumar Reang ni saka wo hamya sanai no already rom yag ha, miya ni bsing yo brao no rom yag ha, jail wo tang ha hing ye chung khupor mai ha. Abo romnai rao ni mmung ha Rajat Das, Partha Sarthi Chaudhary, Ajoy Roy, akhe Parthik Debbarma, Parthik khe taoh khe taoh ni Telangana ni Governor ni bsala se. Brao no already rom yag ha, mami hing khe bromnang MLA Philip Kumar Reang bini room ni bsing yo kauma salai ye tong thing yo, family private kau salai tong thing yo, keha brao phai ye bodei khe homki domki bulai touhlai onglaimo ni, jebo búthaih nai kma nai hing ye bodei khe skri skruh khemo ni baoh ye bromnang MLA Philip Kumar Reang bung keha former FIR keha khemo dei yo no already rom yag ha. Hing khe taoh wo sungmung khe bo se bini security buskang wo tight de ong no, mami hing ya hing khe, bodei khe threatening khe yagmo rao bari khe hamya, keha MLA ni saka wo se ong tongmai ong khe nung ang ni buskang wo ba kma. Are ong mi brao no already rom yag ha, rom yag no asa khe yo tre administration, police rao dei yo brao no tre security ri yag nai hing ye. Bo se ro wo samchumo khe, ro ni bsing yo baoh noi dei khe, bono politics thung yag dei khe se ong ye thanng ha. Mami hing ya hing khe, social media rao wo MLA Pramod Reang bung le bini room ching yo se bekhouh ou, mami bekhouh mi. Takhum khurao, ang ro wo keha side khe kau sa ni thanng ya, neutral khe tini ro samchu ou. Keha brouh nini nouh wo phai ye, bung nini nouh wo nungcha ong ye thanng ha, phathar thanng ye bulai tong khe, nini nouh ni se bekhouh phai ou hing ye nung bung no dosa de rimai no. Abo dei khe no dosa ri ye tong ya ou taoh wo. Mami sbo no dosa ri tong ya khe, chini 36 Santi Bazar constituency ni MLA bromnang Pramod Kumar Reang no dosa ri ye tong ya ou, dosa brekhe ri ye tong ya khe bini room ni se bung se thou ou kma se ong. Sanai no se CCTV yo clear footage ni ou je bodei khe onglai tong phuh wo, bromnang MLA Pramod Reang bung abo bodei khe tongmo bung le mthaoh sing se tong ou, bini nouh wo phai mi de phai ya de abo chung, chini 60 constituency ni MLA bromnang Philip Kumar Reang claim khe ha, are phi pho claim khe ha, bini nouh wo phai mi no ong khna, are phi pho bini nouh ni phathar ni bekhouh ye, bini nouh bsing yo ba ong ya na le, phathar wo bekhouh ye ong tong khe, bung no tho mi de ong ha, bung tho mi de ong ha, abo srai srai ong ya. Bo se asa khe ou bodei sole ong nai ya hing ye, mami hing khe CCTV footage wo neat and clear khe chung nuh ou, bung le mthaoh sing se tong ou. Keha normal person brekhe keha tre tre thing yo MLA hostel rao wo hah ye bodei khe ongmo rao bari khe cha ya, brao ni sahka pho no action lai ha hing ye chung khna ha, are mi bari khe khakchang ha administration no. Hing khe ro khe sumung tor se keha kenoi social media wo phai ye directly bromnang MLA Philip Kumar Reang ni sahka wo maha se ong ha hing khe, bromnang Pramod Reang ni sahka wo direct dus, boba kma jama kau takhum khurao chrai apheih thonglai tong de, police prosason action lai ye tong ou. Ro colour by colour, white by white, nung bo party ni, bo party ni nailai ye thanngnaima abo jama system sang tha. Abo dei khe no lang pho nang nai. Mami hing ya hing khe bono Tripura ni politics current scenario. Bo se, bo bodei khe press meet khe sanai rao no, social media comment khenai rao no ang sungchu takhum khurao. Nang hamya ta mai yag di, tre issue no tui ye nang bo sa de samai no. Chini Bru kching Bru wo bodei khe ong ye thanng baoh ni, Bru kching Bru national level khe bodei khe ongmo ni baoh ye bari khe, actually Bru kching Bru se ongnaima se kroi ro. Bung, tini yo communities, tini yo jati party bo jama salai nai nang ya, je culprit, je bodei khe hamya sanai sahka already arrest khe ha, already romsa rom yag ha hing khe, nung bo keha kenoi press meet khe ye, social media comment khe ye, direct threatening, maha se ong ha hing khe nung no nainai, bo le bo pho keha threatening ya te takhum khurao, nang kma chung one side khe press meet khemo rao chá de chá chá ya. Nang kma chung takhum khurao. Bodei khe se current scenario ong ye tong ou. Actually tanglai di, takhum khurao tanglai di. Sbo chá chá ya abo prosason nainai. Prosason nai no already je channel arrest khe ha. Direct keha brouh ni thing yo, jodi se nini nouh ni thing yo bekhouh ye ang, je keha bulai touhlai ong khe hing khe, nung de dosa, nouh bagra dosa mai nai, ang ongnai de ang dosa, ang ongnai se ang dosa mai nai. Are mi takhum khurao. Bodei khe je memo hamya ta salai di, saohching saoh wo. Brekhe hamlai ri naima buskang wo tre, kaham ongnaima se nailai di, chini MLA Philip Kumar Reang ni sahka wo brekhe security tight mai nai, bung no maha maha ongmai ya dei chini MLA no, abjama se nailai di takhum khurao. Tre keha ni maha dus kroima no brouh no laga sa ye, bodei khe samo rao le kamai ya. Je hamya, samung hamya tangnai already rom se rom ya hing khe, keha MLA no sahka wo direct khe ye bodei souhnai bodei khe nai himba le chaya. Are mi nang kma choung takhum khurao comment box wo sakhnari nai. Tapok di.